Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube-nya Najat Official. Kali ini saya akan share ilmu mengenai bagaimana cara menambahkan efek gema atau echo melalui aplikasi KineMaster di Android. Karena kemarin-kemarin itu banyak yang nanya banget, Kak, kok suaranya bisa kayak gitu? Kok pakai efek apa sih? Pakai aplikasi apa sih? Oke, kali ini saya akan share ilmunya. Ikuti langkah-langkahnya. Sebelum kita ke tutorial, jangan lupa klik tombol like, share, komen, dan subscribe terlebih dahulu. Oke, jika sudah, kita akan mulai tutorialnya. Yang pertama, pastikan kalian punya dulu aplikasi KineMaster. Nah, sekarang saya pakai aplikasi KineMaster Pro atau yang premiumnya. Kalian bisa dapatkan melalui link download di Google. Oke, kita buka aplikasinya, halamannya seperti ini tampilannya. Lalu kita klik tambahkan. Nah, di sini kalian tinggal pilih aspek rasionya. Di sini saya menggunakan aspek rasio 16:9. Oke. Setelah itu kita tambahkan video yang mau kita edit suaranya menjadi suara dengan efek gema ataupun echo. Di sini saya akan pilih videonya. Oke. Oke, jika sudah, kita putar terlebih dahulu. Ini tanpa efek. Oke, itu tadi tanpa efek. Jadi caranya gimana? Oke, caranya kalian tinggal klik videonya terlebih dahulu, diklik seperti ini. Lalu di menu yang paling bawah ada menu ekstrak audio. Nanti kalian klik ekstrak audio. Nah, setelah itu klik audio yang sudah diekstrak. Lalu klik tombol titik 3 yang berada di pojok atas, kemudian duplikat sampai 3 kali. Oke. Untuk yang di kedua, kita geser sedikit ke kanan. Seperti ini. Yang ketiga pun sama, agak lebih jauh dari yang pada yang kedua. Seperti ini tampilannya. Nah, untuk audio yang kedua, volumenya kalian turunkan ke agak rendah. Di sini saya pakai 60, sudah cukup. Dan audio yang ketiga, pastikan volumenya lebih rendah daripada volume yang kedua. Di sini saya pakai 30. Oke. Untuk audionya kalian edit sendiri aja. Yang penting untuk audio 1, audio 2 dan audio 3 pastikan ada sedikit jaraknya ya. Oke. Yang tadi tanpa efek, kita coba putar ini yang sudah diberikan efek studio, gema ataupun echo. Nah, seperti itu. Jika kalian merasa kurang untuk efek echo-nya, kalian tinggal geserkan lagi aja audionya ke sebelah kanan supaya timbul efek echo atau efek gemanya. Nah, seperti ini. Oke, coba kita putar lagi. Oke, seperti itu. Caranya simpel banget, mudah banget. Kalian bisa ikuti langkah-langkah yang tadi sudah dilakukan. Untuk mengekspor, kalian tinggal klik tombol yang berada di sebelah pojok kanan atas. Nah, setelah itu kalian tinggal pilih resolusinya. Di sini tersedia yang kualitas HD, SD 480p ataupun 360p. Lalu setelah itu kalian tinggal klik export dan selesai. Oke, semoga video ini bermanfaat bagi kalian. Dan sekali lagi jangan lupa klik tombol like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih.